Dikirimin gua yang harga pas setengah kan buat Pok Maria sama Po Yeni. Nah, iya, diantar sama kita, tenang aja. Ah, pas setengah. Waalaikumsalam. Wah, hebat lu ya, usaha lu sekarang maju. Lah, iya On, kalau munduran mah gua jatuh ke belakang, orang umur. Aduh, apa kabar lu? Baik, baik. Gua denger-denger katanya anak lu udah mulai masuk sekolah itu. Ah, gua nggak masukin sekolah biasa, paling kejar paket C lah, kan duit gua banyak. Gua nggak mau bikin ribet-ribet. Kagak boleh begitu, On. Kita sebagai orang tua kudu biayain anak biar anak langsung bangku sekolah. Iya. Terus anak lu? Anak gua di kampus. Anak lu kampus? Ya iyalah. Kampus mana ya? Itu UI. Buset, yang di Cawang sono. Udah semester berapa ya? Lah, semester apaan? Kalau kuliah pakai semester 1 sampai 8, lulus udah sarjana. Siapa yang bilang kuliah? Gue bilang anak gue di kampus, Oni. Lah, tadi di kampus bukan kuliah. Lah bukan. Ngapain dia? Dagang sepatu juga kayak gua. Kalau udah dapat duit baru dia kuliah. Begitu. Oh, bener. Yang gue salah. Eh, Lo, Pak,